Türkiye sadece tarihiyle değil, doğasıyla da şaşırtıcı bir ülke. Bazı göller mevsime göre renk değiştirir, bazı dağlardan sürekli ateş çıkar, bazı vadilerde ise rüzgar kayaları adeta şarkı söyletir. Bilim insanlarını bile şaşırtan bu doğa olayları Türkiye'nin farklı köşelerinde sessizce gerçekleşmeye devam ediyor. Peki denizlerin ortasında girdapların oluştuğunu, bazı mağaraların insan sesini kilometrelerce taşıyabildiğini ya da bir dağın binlerce yıldır hiç sönmeyen ateşler çıkardığını biliyor muydunuz? Şimdi Türkiye'nin en ilginç doğa olaylarını birlikte keşfedelim. Türkiye'deki en ilginç doğa olayları Türkiye, 3 farklı iklimin kesiştiği ve oldukça zengin bir coğrafyaya sahip olan bir ülkedir. Bu nedenle dünyanın pek çok yerinde nadir görülen doğa olayları Türkiye'de de ortaya çıkar. Bazıları bilimsel olarak açıklanmış olsa da bazıları hala insanları şaşırtmaya devam eder. Babiyin, Yanartaş, binlerce yıldır sönmeyen ateş. Antalya yakınlarında bulunan Yanartaş dünyanın en ilginç doğa olaylarından birine sahiptir. Burada dağın içinden çıkan doğalgaz kayaların arasından sızarak sürekli yanar. Bu ateşlerin yaklaşık 2500 yıldır hiç sönmeden yandığı düşünülüyor. Antik çağlarda denizciler bu alevleri uzaktan görerek yön buluyordu. Bu nedenle burası mitolojide de önemli bir yere sahiptir. 2. Pamukkale'nin beyaz travertenleri. Türkiye'nin en tanınmış doğal oluşumlarından biri olan Pamukkale travertenleri, sıcak su kaynaklarının içindeki kalsiyumun zamanla çökelmesiyle oluşur. Bu süreç binlerce yıl sürer ve sonuç olarak pamuk gibi görünen beyaz basamaklar ortaya çıkar. Bu doğal oluşum hem bilim insanlarını hem de turistleri büyüler. 3. Tuz Gölü pembe renk alması. Türkiye'nin en büyük ikinci gölü olan Tuz Gölü bazı dönemlerde pembe renge dönüşebilir. Bunun nedeni gölde yaşayan mikroskobik algler ve bakterilerdir. Yaz aylarında su seviyesi azalınca bu canlılar çoğalır ve göle pembe bir renk verir. Bu görüntü özellikle havadan bakıldığında oldukça etkileyicidir. 4. Kapadokya'daki peri bacaları Orta Anadolu'da bulunan Kapadokya, rüzgar ve yağmurun binlerce yıl boyunca kayaları aşındırmasıyla oluşmuş peri bacalarıyla ünlüdür. Bu kaya oluşumları o kadar ilginçtir ki bazıları mantara, bazıları insan silüetine benzer. 5. Salda Gölü, Nün Mars'a benzeyen yapısı. Burdur'daki Salda Gölü bilim insanlarının dikkatini çeken bir göldür. Çünkü göl çevresindeki mineraller ve beyaz kayalar Mars gezegenindeki bazı yüzey yapılarına çok benzer. Bu yüzden NASA araştırmaları için buradan örnekler incelenmiştir. 6. Dipsiz Göl'ün aniden kaybolması. Giresun'da bulunan Dipsiz Göl oldukça ilginç bir doğal oluşumdur. Küçük ama çok derin olan bu göl kar ve yağmur sularıyla beslenir. Zaman zaman su seviyesinin aniden değişmesi halk arasında gizemli hikayelerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. 7. Nemrut Krater Gölü, Bitlis'teki Nemrut Krater Gölü bir volkanın patlamasıyla oluşmuştur. Türkiye'nin en büyük krater göllerinden biri olan bu yer, aynı zamanda sıcak ve soğuk göllerin aynı bölgede bulunmasıyla dikkat çeker. 8. Karapınar'daki obruklar, Konya'daki Karapınar obrukları yer altındaki boşlukların çökmesiyle oluşur. Bazen aniden ortaya çıkan bu dev çukurlar doğanın ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. 9. Ağrı Dağı Oğan'daki buzullar. Türkiye Oğan'ın en yüksek dağı olan Ağrı Dağı yıl boyunca buzullarla kaplıdır. Bu buzullar yaz aylarında bile tamamen erimez ve Türkiye'deki nadir kalıcı buz oluşumlarından biridir. 10. Saklıkent Kanyonu. Nun soğuk havası, Muğla ve Antalya arasında bulunan Saklıkent Kanyonu yazın en sıcak günlerinde bile serindir. Bunun nedeni kanyonun çok dar olması ve güneş ışığının çoğu zaman tabana ulaşamamasıdır. Türkiye'nin doğası sadece güzel manzaralardan ibaret değildir. Aynı zamanda bilim insanlarını şaşırtan ve insanların merakını uyandıran birçok doğa olayına ev sahipliği yapar. Ateş püsküren dağlardan renk değiştiren göllere, dev kanyonlardan gizemli kraterlere kadar Türkiye'nin dört bir yanında keşfedilmeyi bekleyen doğal mucizeler vardır. Belki de bu doğa olayları bize şunu hatırlatıyor. Dünya düşündüğümüzden çok daha ilginç ve keşfedilmeye değer bir yerdir.